Nabi neupeugah, "Siapa yang mengusap kepala yatim dengan kasih sayang, karena ingin mendamaikan perasaannya, memberi senyuman kepada mereka, walaupun engkau tidak memberikan harta, tapi mereka tenang bersamamu, Allah menjanjikan akan mengampuni dosamu sebanyak rambut yang ada di atas kepala anak yatim." Maka setiap manusia ada kelebihannya, kecil besar, siapapun kita di hadapan Allah Taala sama. Nyang keujeuet meunyoe pandangan Syekh Abdul Qadir Jailani terhadap kehidupan pergerakan manusia dalam dunia nyoe, beliau hanya berani melihat kepada dirinya, tidak berani melihat kepada orang lain. Kalau beliau berhadapan dengan ureuëng tuha, gobnyan geukheun, "Alhamdulillah ya Allah, dia lebih berkat daripada lôn." Watée meureumpok ngon ureuëng ubit, neupeugah, "Ya Allah, aneuëk manyak nyoe leubeh mulia daripada lôn." Aneuëk miet jih mantong. Soe hayeue aneuëk miet malam nyoe ngon geutanyoe? Hayeue awak nyoe. Inoe meuninggai, inoe tamong syeuruga. Geutanyoe mungkin nyoe lagée nyoe akai teuh, keudeh ilée na proses. Ini jeuet tamong syeuruga barang-barang gaho, peunaruh tanyoe gotong royong meh. Naruh saham di nyoe na. Ilong riak seutôt awak nyoe karena Nabi neupeugah, "Saya paling tidak ingin mengamalkan sedikit." Taneuk amal mandum teungku hana mampu teukadang. Tapi Rasulullah na neupeugah, Allah menyembunyikan keampunan di atas kepalanya yatim. Allah menyembunyikan ridha dan kasih sayang kepada hamba di dalam hati para kaum fakir miskin. Geuyue tamong tanyoe dalam até ureuëng gasien, artinya geuyue lôb dalam kehidupan ureuëng gasien. Di mana ada fakir miskin, di situ ada ridha Allah. Di mana ada anak yatim, di situ ada keampunan Allah. Soe peugah? Rasulullah. Kiban cara tacok keampunan Allah Taala bak aneuk yatim? Geuyue geusuek ulée aneuk yatim, geuyue peumulia awaknyan sebagaimana kemuliaan yang hak mereka. Cara geusuek ulée aneuk yatim beda ngon tageusuek ulée aneuk miet na mak na ayah. Meunyoe geusuek ulée aneuk yatim dari likot geuyue geusuek u ateueh. Meunyoe geusuek ulée aneuk miet na mak na ayah ataupun aneuk mutui, dari sinoe geuyue geusuek keunoe u likot. Pakon? Geutanyoe meunyoe gaséh sayang dari sinoe keunoe. Meunyoe keuampunan ngat mulom ôk, ngat keunong ôk mandum. Paleuen geutanyoe ngat keunong sebanyak-banyak rambut di atas kepala yatim. Nabi neupeugah, "Siapa yang mengusap kepala yatim dengan kasih sayang, karena ingin mendamaikan perasaannya, memberi senyuman kepada mereka, walaupun engkau tidak memberikan harta, tapi mereka tenang bersamamu, Allah menjanjikan akan mengampuni dosamu sebanyak rambut yang ada di atas kepala anak yatim." Ilong nyoe kuat beutôi. Karena ilong kuteupeu droe ku peudosa. Saya berdosa. Jai desya tapeubuet. Peumalée teuh tapeugah droe teuh dosa, memang dosa teuh. Berapa banyak nikmat yang telah kita pakai, tetapi itu hanya untuk sekedar mengkhianati yang telah diberikan oleh Allah. Kita punya pangkat dan jabatan, kita punya kekayaan dan lain sebagainya. Allah telah menggariskan sebagai dalam aturannya, "Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Na keupeurcayaan geujok lé Allah. Allah geupeucaya tanyoe udeb, Allah geupeucaya geutanyoe kaya, Allah geupeucaya geutanyoe jeuet keu peujabat, Allah geupeucaya geutanyoe jeuet keu ureuëng na iéleumé agama, Allah geupeucaya geutanyoe na keu ureuëng. Artinya geubri keuseumpatan udeb dengan kapasitas masing-masing. Tetapi dengan kapasitas yang geujok lé Allah, kita mengkhianati yang diperintahkan oleh Allah. Alhamdulillah, kita telah mempersiapkan bekal untuk masuk dalam neraka. Fahuwa baliyatun, bala nyan nunggu. Dan kepada droeneuh mak nyang ka jeuet keu janda. Bék weueh-weueh ngon droeneuh jeuet keu ureuëng inong janda. Awai Siti Aminah jeuet keu janda. Baginda, mak baginda Nabi Muhammad lebih awal duluan ditinggalkan suaminya, yaitu Abdullah. Dan aneuk-aneuk yatim nyang na inoe bék weueh-weueh. Pakon? Sigohlom yatim tanyoe awai that geurasa ilée lé Rasulullah. Bahkan Rasulullah yatim piatu. Dalam kawan tanyoe na ureuëng gasien, na fakir miskin. Jangan gundah. Bukan seorang kita yang miskin. Saidina Umar orang miskin. Saidina Ali orang miskin. Abu Hurairah orang miskin. Bilal bin Rabah orang miskin. Dengan kemiskinan itu, kalau kita sanggup mempergunakan kapasitas nyang geujok lé Allah, ureuëng gasien ngon gasien geutamong syeuruga, ureuëng kaya ngon kaya geutamong syeuruga, lé ureuëng além ngon iéleumé geutamong syeuruga. Mai tanyoe ureuëng hana sapeue na ngon peue tatamong, dengan meridai keputusan Allah, itu cukup. Makanya tajak-jak ilong kuat seudot nyoe. Harapan beuh. Harapan, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn. Ya Allah, bék neukira lôn keu pengkhianat agama Droen, ya Allah. Ya Rasulullah, saya ini umatmu. Tiep malam lôn kupeugah bak droe ku, lôn nyoe, lôn umat Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, saya sedang berusaha untuk tidak jadi pengkhianat. Nyang ka jeuet lôn jak, meunyoe tuboh hai theun lé. Di lôn jak-jak keunoe lôn meuduek-duek keunoe, kadang-kadang teuduek keunoe lam that lôn biuk. Bu beungoh tiga, bu beungoh tiga meureumpok pajoh seupôt bak Cik Li lôn biuk. Lôn teulipot. Bang. Na nyan keudeh, hana jai rumoh dan puna. Lôn kupajoh bu keunan bah. Gét. Nyan ka geuteupeue ka. Memang deuk. Dari sideh tabeudôh tabeurangkat tajak, kadang-kadang taseutôt-seutôt makanan hana meuteumé nyang paih bak lidah teuh. Hana lôn lakée le, hana lôn lakée nyoe, lôn lakée jih. Dan tanyong bak droe geuh empat, sering. Cit sering. Lôn yue coh campli mantong biôk, lôn yue coh cit, lôn yue boh sira bacut. Neucroh boh manok bang saboh, ilôn ka jeuet nyan, bék neubeuet le-le that hai bacut. Putra nyang lôn picrok, saya ini pendosa. Saya sedang mencari ridha. Allah menyembunyikan ridhanya ada di atas kepala yatim. Dan bak masalah buet tanyoe peubuet malam nyoe, Teungku, nyoe buet tanyoe peubuet nyoe, ada nilai sufinya, adalah nilai tasawuf, bersihnya jiwa. Ada orang yang tidak merasai kesusahan orang lain, berarti kita mesti memeriksakan jiwa kita. Di saat ureuëng laén sedih, menangis, kita bisa tertawa. Sebenarnya kamu manusia apa bukan? Kan nyoe pertanyaannya. Di saat ureuëng dalam kesusahan, geutanyoe hana tatem bi, hana tatem bi perhatian. Sebenarnya geutanyoe nyoe soe lé, umat Nabi Muhammad bukon. Bak malam nyoe geutanyoe berpihak sama siapa? Dubnoe treb ka tajak lam donya, soe peue bendera geutanyoe tapeuék nyang ubé buet? Peue bendera Iblih, peue bendera Rasulullah? Nyan jawaban juga bak droe. Nyan bék neupike lôn teungoh kukheun keudroe nyoe, kon. Saya sedang mencaci maki sendiri-sendiri. Lôn teungoh lôn caci maki droe lôn. Na ikhlas na biya neujak. Meunyoe neutanyong ikhlas hana kuteungoh peugah. Meunyoe bahasa gata jih brat ka hana ikhlas lôn that. Meunyoe hana ikhlas keupeue sit neujak, saya sedang melawan kemalasan. Dalam Al-Quran, dalam doa Nabi, Nabi na geuajari geutanyoe, "Allahumma inna na'udzubika minal kuslan ala ta'atika." Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada sifat malas untuk taat kepadamu. Nyan peunyakét. Beu-o bak ibadat, peunyakét. Wa inna nas'aluka, wa inni nas'aluka. Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh, lôn lakée peurtolongan bak Droeneuh, ya Allah. Lôn meulindong daripada sifeuet beu-o, lôn lakée tulông bak Droeneuh, ya Allah. Beuneupeujeumeut lôn. Artinya, beubergerak badan lôn untuk melakukan apa yang Engkau perintahkan, walaupun kita tak ikhlas. Sebab untuk beribadat, jangan menunggu kapan ikhlas baru beribadat. Pakon? Karena ikhlas nyan trok watée geutanyoe ka sering dalam ibadat. Bersedekah tidak perlu ikhlas. Berikhlas jangan menunggu ikhlas. Ikhlas nyan perlu, Tapi menunggu kapan ikhlas, itu tidak perlu. Kenapa? Ikhlas tidak akan pernah hadir sama orang bakhil sampai dengan hari kiamat. Ureuëng kriet, Teungku, hana ikhlas. Nyoe kan? Nyoe malam nyoe ilôn kuwoe céléng masa ikeue droe. Neutiek péng 'oh 5000. Sajan na 'oh 50. Kukheun 'oh 50 meudan tadi. Abiya, geuyue meuseudeukah ubé-bé ikhlas. Bèk na paksa-paksa kamoe meuseudeukah. Hana kupaksa ilôn droe meuseudeukah, tapi kupeugah ngon kriet nyan hana tamong syeuruga, teumasok lôn. Ureuëng kriet hana tamong syeuruga. Bahaya dalam fiqah bak malam nyoe. Kita ingin memaknai hikmah salat. Nyoe menyambut 1 Muharram, walaupun ka teulat, kita nyang teulat that hana. Mantong dalam suasana Muharram. Dalam seumayang, saat nyoe taseumayang lom, kali tiep uroe tanyoe na taseumayang. Bagi nyang ka-ka taseumayang. Na tareumpok ka nilai seumayang ku. Seumbahyang ka tapeubuet. Hikmah ngon sabab seumayang ka na sajan teuh. Nan teuoh nyang kutanyong nyan. Nyan hana neupeugah hana, neutunyok jaroe lôn, Abiya hana muphom peurtanyaan nyan. Nyoe malam nyoe tabiha. Karena nyoe pengajian, pengajian Tastafi, kon putra nan tabligh nyang bebas meudeh. Tuwoe lôn peugah, malam nyoe na watée tanya jawab ka han treb meusiploh ataupun 15 minét. Meunyoe ka trok bak watée lôn piôh, lôn piôh. Meunyoe droe na peurtanyaan, neutuléh bak keureutah, neuintat keunoe. Hana lôn bini, pakon, kok salah teumanyong treuk. Tanyong boh ye nyan treuk, kiban teuma jaweueb. Tanyong tatah na peureulée treuk. Meunyoe memang na peurtanyaan, neu-WA panitia jeuet, neutuléh bak komentar jeuet, eunteuk akan geupareksa lé admin. Teukeudi meunyoe na peurtanyaan, neumé keunoe taci jaweueb, ubé mungken tajaweueb. Dan nyang jeuet tajaweueb, nyang han jeuet, talakée meu'ah, na gurée laén nyang akan memberi jawaban, insya Allah. Geutanyoe lam seumayang nyoe bék tapeugah ka jiôh that, bék tapeugah ka lheueh tasaleuem. Nyan ban tadong taseumayang, ha? Tadong taseumayang lé geutanyoe keue u barat tahadap kiblat, ka lheueh tatong seumayang, ka lheueh tatong aurat, ka beres lah. Secara aturan syar'i ka selesai. Beudôh geutanyoe takheun usalli, takasad dalam até geutanyoe, tahadirkan niat. Artinya kita punya alamat untuk melakukan salat. Kon imé lé geuntun, sadar. Taakui droe taseumbahyang, yang bahwa kita sedang bermunajah kepada Allah. Geutanyoe teungoh teuhadap Allah. Fungsi seumayang le that, hikmah seumayang jai, dan seumayang nyoe kon pura-pura. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyiin. Seumbahyang kon peukara ubit, nyang tem seumayang tok ureuëng nyang yö keu Allah. Nyang yö keu Allah tok, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang yö keu Allah ureuëng nyang na iéleumé agama. Barangkasoe, walaupun gobnyan hana geuseumeubeuet. Artinya orang yang mengenal Allah, orang yang sadar dia itu hamba Allah, bisa merasakan apa yang Allah Ta'ala perintahkan kepadanya, apa yang Allah Ta'ala larang kepadanya. Inna salata lakabiratun, wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyiin. Sembahyang itu ubena buet nyang paleng rayeuk lam donya nyoe, antara laén buet raya adalah salat. Soe nyang ék seumayang? Nyang ék seumayang ureuëng-ureuëng nyang na ada rasa yö keu Allah. Soe nyang yö keu Allah? Hai meunyoe tapeugah na yö keu Allah, mandum yö. Meunan tanyong bak lôn, droe na biya na yö keu Allah? Yö ku. Lôn balek tanyong bak droeneuh, lé ureuëng droeneuh, nyoe mandum nyang na inoe, na yö keu Allah? Yö, keumah yö keu Allah. Allah kan Tuhan geutanyoe, sama jawaban. Perilakumu, lidahmu mengatakan itu, hatimu bagaimana? إن الله وملائكته يصلون